Ibaze nawe mu gihe umwe riravuga ati leta yacu iri kuturasa, iri kutwica, iri gukoresha abacancu n'imitwe y'iterabwoba kugira ngo itumareho. Undi nawe ari we leta aravuga ati oya, nta baturage turi kwica, ahubwo turimo kwirwanaho kuko u Rwanda ruri gukoresha imbangukiragutabara, no kuvuga ambulance ruhetsemo za drones z'intambara kugira ngo ruturase. Ninde uvugisha ukuri, ninde ubeshya? Ese kuko Minembwe yabaye ikibuga cy'icengera ry'ibitwaro bya rutura byoberanyije mu ishusho y'ubutabazi cyangwa n'urwitwazo rwa leta ishaka kurimbura igice kimwe cy'abaturage bayo? Ikaze muri iyi nkuru mbarankuru y'icukumbura byimbitse ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi turaca muri humye imvugo za politike, twinjire mu mizi y'ikibazo cy'ubuzima n'urupfu kibera mu misozi miremire ya Minembwe. Muri iyi minsi hari ubutumwa bukomeye kandi buremereye buri guturuka mu burasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko mu baturage b'abanyamurenge n'abandi bavuga igiswahili, babwira leta ya Kinshasa amagambo akomeye cyane. Ubutumwa buravuga buti leta ya Kinshasa igomba kumva kandi kumva vuba ko igihe cy'inkuru z'ibinyoma, igihe cyo kuyobya uburari, igihe cyo gukoresha abaturage nk'ibikoresho bya politike byarangiye burundu. Sobanukirwa neza, uri mukongomani wese ahava akagera afite uburenganzira ndakuka bwo kwanga kwicwa, afite uburenganzira bwo kwamagana ubwicanyi ndengakamere bukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Kubera iki? Kuko buri mukongomani afite uburenganzira bwo kubaho mu gihugu cye nta nkomyi. Amategeko y'isi atwigisha isomo rimwe rikomeye cyane: umuryango w'abantu ufite ubushake n'inyota yo kubaho mu mahoro ku butaka bwawo uhora ukomeye cyane kurusha ubushake ubwo ari bwo bwose bwo kurimbura. Nyamara ibisiko biri kugenda uyu munsi. Raporo nyinshi zerekana ko ubutegetsi bwa Kinshasa buri kugaba ibitero simusiga. Tuvuge ku mabombe ari kugwa mu duce dutuwe n'abaturage benshi, amabombe ari kugwa ku bitaro aho abarwayi bakeneye ubufasha, amabombe ari kugwa mu masoko aho abaturage bashakira amaramuko, amabombe ari kugwa ku mashuri aho abana bagakwiye kuba bigira ejo hazaza. Ibi byose ni guhonyora amasezerano y'amahoro menshi yagiye ashyirwaho umukono, ariko leta ikomeza kuyakandagira. Abaturage bo muri Minembwe baravuga mu ijwi rirenga bati turi abakongomani kandi tuzaguma turi abakongomani, nta wundi tugomba kubyisobanuraho. Uwishuka wese yisubireho, nta kindi gihugu tugira usibye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uramuze usubiye mu mateka kuva ku gihe cy'ubwami bwa Kongo kugeza uyu munsi twita Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ukuri kugaragara nta baturage bashinze imizi ku butaka bwabo, bigeze bareka kubaho ku bushake bwabo gusa ngo no kugira ngo bashimishe abanyapolitike. Niyo baba bahanganye n'ubutegetsi buri gukoresha imbaraga zisa n'izigamije jenoside, ntibazigera barekura ubutaka bwabo. Reka twinjire mu mizi y'iri hohoterwa. Bivugwa ko leta ya Kinshasa yagiranye amasezerano n'imitwe yitwaje intwaro irimo FDLR, umutwe ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994. FDNB izo ni ingabo z'u Burundi ndetse ikanishingikiriza ku bacancura abanyamahanga. Ibi byose biza byiyongera ku mikoranire ya hafi n'igisirikare cya leta FARDC ndetse n'imitwe y'inyeshyamba izwi nka Wazalendo. Iyi mikoranire yose iri gukoreshwa mu bikorwa by'urugomo byibasiye by'umwihariko abanyamurenge n'abavuga igiswahili. Ibyo byose bikaba bikorwa ku nyungu za politiki gusa. Leta ya Kinshasa igomba kumenya ikintu kimwe: kuva Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yabaho, ubutegetsi bwarasimburanye, abaperezida baraje baragenda, za guverinoma zashyizweho zirasenywa, ariko abaturage bo bararokotse. Babayeho kuko babashije kubungabunga amateka yabo, umuco wabo n'urukundo bakunda igihugu cyabo. Ubutaka si umurongo uca ku ikarita gusa ukavuga uti aha ni mu Rwanda, aha ni Kongo. Oya, ubutaka naho ururimi ruhererekanywa, naho abantu babera umwe, naho umuco n'imigenzo bikorerwa, naho imva z'abakurambere ziri, kandi naho ibyifuzo by'abana bizavuka ejo hazaza bishingiye. Iyo abaturage bafitanye isano yimbitse n'ubutaka bwabo, urukundo rwabo rurenze
ibintu by'amafaranga cyangwa amacakubiri ya politike. Biba ikibazo cy'agaciro, ishema ndetse no gukomeza kubaho mu mateka. Niyo mpamvu gushaka gutera ubwoba, guheza cyangwa kwambura abaturage uburenganzira bwabo bizana akababaro kenshi, ariko ntibibakura ku izima. Abaturage b'iminembwe banze kuzimira mu bihe bikomeye nk'ibi, bagaragaza inyota yabo yo kubaho, kuko kwijundika kwabo ni urugamba rw'ubutabera. Abantu bunze ubumwe ntibashobora gusibwa ku mateka. Amaraso ameneka ntazana amahoro arambye. Amaherezo y'inzira y'urugomo ni ukuzima. Intsinzi nyakuri si ugutsikamirwa k'umuryango umwe, ahubwo ni ukubana mu mahoro, buri wese atekanye. Ariko se leta ya Kinshasa yo ibivugaho iki? Ese yemera ibi birego by'uko iri kwica abaturage bayo? Igisubizo ni oya, idasubirwaho. Patrick Muyaya, umuvugizi wa guverinoma ya Kongo, mu kiganiro yagiranye na LFI, ni radiyo y'Abafaransa, afite indi nkuru itandukanye cyane n'iyi tuvuze haruguru. Kuri we ibiri kubera mu burasirazuba si ihohoterwa ry'abaturage, ahubwo ni ukwirwanaho kwa leta ndetse no guhangana n'ubushotoranyi bw'u Rwanda. Muyaya atangira yihanangiriza abantu ababwira ati, mbere na mbere mugomba kumenya ko kuba turi mu biganiro by'amahoro bidakuraho inshingano zacu nk'igihugu zo kurinda abaturage bacu. Aha abashaka kuvuga ko gukoresha igisirikare ari inshingano yabo nka leta, atari ubushake bwo kwica. Ariko ibintu bihindura isura iyo Muyaya ageze ku kibazo cya Minembwe. Aho kwemera ko leta ihohotera abanyamurenge, ashinja u Rwanda gukora ibyaha by'intambara bikomeye cyane mu buryo bufite amayeri ahambaye. Tega amatwi wumve neza ibi birego. Muyaya avuga ko bafite ibimenyetso n'amashusho yerekana ko u Rwanda ruri gukoresha imbangukiragutabara, no kuvuga za ambulance, yego za modoka zitwara abarwayi. Ntabwo ari ugutwara inkomere, ahubwo ni ugutwara za drones z'intambara, indege no zitagira abapilote. Muyaya avuga ko u Rwanda ruri gutegura no kugaba ibitero rwisha inyuma y'ibikoresho by'ubuvuzi. Mu mategeko mpuzamahanga agenga intambara, gukoresha ibikoresho by'ubuvuzi nka za ambulance mu bikorwa bya gisirikare ni icyaha cy'intambara. Ibirego biremereye cyane. Iyo abajijwe niba ibirego byarashyikirijwe abahuza mu biganiro by'amahoro, Muyaya yemeza ko habaye inama y'akanama gahuriweho k'igenzura i Londres, ndetse k'amakuru yose ashyikirizwa inzego zishinzwe gukurikirana amasezerano yashyiriweho umukono i Washington. Kuki rero ibi biba Iminembwe? Muyaya asubiza mu buryo bweruye. Yibasira perezida w'u Rwanda Paul Kagame, avuga ko u Rwanda rugomba kurekeraho gushyira atiketi ku muryango umwe w'abakongomani, aho yavugaga abanyamurenge. Muyaya abaza ikibazo gikomeye ati, mu izina ryande perezida w'u Rwanda yigira umurinzi w'umuryango w'abakongomani? Mu izina ryande yitwaza kurengera uwo muryango kugira ngo akore ubwicanyi n'ubundi bwoko bw'ibitero? Ku ruhande rwa Kinshasa bemeza ko nta bitero barimo kugaba Iminembwe, no kuvuga offensives, kugaba ibitero. Muyaya avuga ko ibyo FARDC ikora byose ari ukuguma mu birindiro no kwirwanaho kugira ngo barinde abaturage babo. Kuri we umwanzi si umuturage w'imbere mu gihugu, umwanzi aturuka hanze. Aha Muyaya yatanga urugero rwo mu ntara y'Amajyepfo muri Sud Kivu, ahavuga ko habaye igitero gikomeye cyo kwigarurira Uvira. Asubiramo ko iki gitero cyayobowe na Kigali imbona nkubone, aho hakoreshejwe amabombe ndetse na za drones kamikaze, za drones ziyahura zigaturika zigamije kwica abaturage b'inzirakarengane. Asoza avuga ko Kinshasa ishaka amahoro nyakuri, atari amahoro y'urwiyerereko, ariko ngo imbere yabo bafite igihugu n'umuperezida wifashisha imitwe y'iterabwoba n'abamushyigikiye bose kugira ngo akomeze guteza iterabwoba n'umutekano muke ku butaka bwa Kongo. Nyakubahwa mukunzi wa Pilot News TV, ushobora kwibaza uti, ese ukuri gukomeye kurihe muri izi nkuru zombi zivuguruzanya mu buryo bukabije?
uruhande rumwe rutwereka ishusho y'abaturage bihebye baraswaho amabombe mu bitaro no mu masoko basigaye mu maboko y'imitwe nka FDL na Wazalendo bapfa bazira uko baremwe n'ururimi bavuga. Mu gihe undi ubwo ndavuga urundi ruhande rutwereka ko leta yigengesera ngo itikoma abaturage ahubwo ko ihanganye n'u Rwanda rukoresha amayeri yo guheka za drones muri za ambulance ngo rwica abantu. Ukuri kwabaje nuko mu gihe Kinshasa na Kigali bahanganiye mu magambo akomeye diplomasi ndetse n'ibirego by'ibyaha by'intambara, uwishyura ikiguzi cy'imikino ya politiki ni umuturage muto wo muri Minembwe, ni wa mwana udashobora kujya ku ishuri kuko ryabomowe, ni wa mubyeyi utakigera ahaturiza. Amateka yerekana ko nta butegetsi bwubaka ejo hazaza heza hejuru y'ubwicanyi cyangwa ihonyorwa ry'uburenganzira bwa muntu. Urugomo waba urwitirira kwirwanaho cyangwa ukwitirira kurengera abaturage ruzana urundi rugomo. Igisubizo cyonyine gishoboka si ugukoresha drones, si ugukoresha FDL cyangwa Wazalendo, ahubwo no kwemera ko abantu bose bafite uburenganzira bwo kubaho mu mutekano, mu ndangagaciro zabo no mu cyubahiro. Wowe urabibona ute? Ninde ukina amayeri ya politike mu magambo twumvise? Utekereza ko ibirego bya za ambulance zitwaye za drones bifite ishingiro cyangwa ni tekinika rya politike ya Kinshasa? Tanga igitekerezo cyawe ahabugenewe aho muri komenti, ubundi wibuke gukora subscribe niba utarayikora ndetse na like kugira ngo YouTube ikomeze kugeza iyi nkuru ku bandi benshi. Iryo ni ibanga, iyo mukanze like muri benshi bituma inkuru igera ku bandi, natwe bikadutera imbaraga zo kuba twabagezaho inkuru nyinshi kandi zisesenguye muri uburyo bwa gihanga, kuko tuba twakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo mubashe kubona amakuru meza nk'aya, amakuru atomoye kandi yumutse. Nk'ibisanzwe ni Pilot News TV, turasubira mu yindi nkuru icukumbuye mu kanya.